idylle. Lorsque mai va finir, quand jambes roulants avancent, il faut voir les troupeaux de la basse Provence, redoutant la saison où sèchent les ruisseaux, où la plaine déserte apparaîtra sans eau et jaune de soleil et d'herbes desséchées. Il faut voir s'en aller au loin, tête penchée, nos longs troupeaux gagnant les paccages alpins. Autour d'eux, saupoudrant les vignes et les pins, sous leurs 10 000 pieds, dans la chaude lumière, monte en nuages blancs une lente poussière. Ils vont, et quand parfois un mouton plus gourmand brotte l'œil ou bien l'admire seulement, un chien actif, au poil rude, aussitôt le presse, et le mouton reprend sa marche avec paresse. Sur les flancs du troupeau, plus d'un chien jappé court, et tous les pieds fourchus font un roulement sourd. Le troupeau suit un chef, vieux comme un patriarche, orné d'une sonnaille et qui montre la marche. Ce bélier, qu'épargnant le boucher, doit savoir, sans doute où le troupeau va s'arrêter le soir, et qu'il gagne un pays humide où l'herbe est tendre. Du moins il va bon train, ayant l'air de comprendre. Tous passent à long flot, roulant, se soulevant, l'un sur l'autre portés. Ils vont, fleuve vivant, et le regard sans fin suit les courbes des têtes et les dos onduleux de ce peuple de bêtes. Les agneaux hésitants sont derrière, plus loin. Un des pâtres demeure afin d'en prendre soin. Or, entre deux troupeaux cheminent les ânesses, les ânes, les ânons, et, dessus, les jeunesses, les filles des bergers, assises, pieds pendants. Leurs borées résonnent et découvrent leurs dents. L'une d'elles parfois allait un enfant rose qui, sur l'âne bercé, rit, la paupière close. Parfois, l'âne voisin porte dans ses paniers les agneaux là, ou ceux qui sont nés les derniers. Vienne le soir, qui fait la montagne bleuâtre. Près des filles chemine un jeune homme, un beau pâtre, qui redit en riant les bons mots des anciens. On chante. Les bergers s'en remettent aux chiens, et les hameaux, la nuit, comprennent leur approche à des bruits de grelots sonnant de roche en roche, ou bien à l'air plaintif et doux que l'un d'entre eux tire, tout en marchant, d'un simple roseau creux.